100 dolara aslında bir gün Tayland, Bangkok'ta ne yaparsınız? Biraz da size onu göstermek istiyorum. Devasa bir metropolün en yüksek noktalarından Bangkok manzarası izliyoruz. Bunu hiç üşenmediniz mi yaparken diye insan düşünmeden edemiyor. Bir daha Bangkok'a gelirsem ya da siz gelirseniz buraya kesinlikle uğrayın. Tayland masajı burada doğmuş arkadaşlar, bu tapınakta. Yani bunları görmeden Tayland'dan dönmemek lazım ve bence Türkler çok burayı tercih etmiyorlar. Hemen direkt Phuket'e gidiyorlar ve gördüğünüz çoğu şey gerçek altın. Kişi başı 200 dolardan aşağı tabak yok. Dolara karşı adamların parası değerlenmiş. Sizlere ekranlarınızın başında iyi seyirler. Bana da harika bir Bangkok gezisi olsun. Başlıyoruz. Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sunar. Hanımlar, beyler, ben Deniz Pehlivan. Dünya turumun Tayland, Bangkok ayağına hoş geldiniz. Kavurucu bir sıcakta sizlere harika bir bölüm hazırlamak istiyorum bugün. Birazdan ne kadar sıcak olduğunu canlı canlı görerek yüzümüzden, bedenimizden ve hatta arka plandaki Burçin'in şu an şemsiyenin altında duruşundan anlayacaksınız. O yüzden bayağı zor bir gün olacak. Ama eğleneceğiz, sıkıntı yok. Dünya turumuza Güneydoğu Asya'dan devam ediyoruz. Şu an ülkenin en büyük kenti Bangkok'tayım. 70 milyon kişinin yaşadığı bu ülkeye yılda 40 milyon turist geliyor. Yandım. 40 milyon turist geliyor ve en çok turist de 26 milyonla bu kente geliyor. Ve insanların geldiklerinde görmek istedikleri en önemli yer arkamdaki Kraliyet Sarayı. 1700'lerden beri kullanılan bu sarayla günümüze başlayacağız. Sonra dünyanın en büyük som altından yapılmış Budasını göstereceğim. Sonra biraz nehrin etrafında dolaşacağız ve akabinde Hangover yani Felekten bir gece filminin çekildiği o bara sizi götüreceğim. Böyle akşama kadar çok keyifli bir Bangkok gezisi yapacağız. Daha önceden birçok kez geldim ama hiç güzel böyle kapsamlı bir vlog hazırlamamıştım sizlere. O yüzden hanımlar beyler sizlere Anam polis geldi. Sizlere ekranlarınızın başında iyi seyirler. Bana da harika bir Bangkok gezisi olsun. Başlıyoruz. Gezimiz Aura Sebilon su arıtma cihazlarının desteğiyle başlıyor. Güneydoğu Asya'nın en iyi turistik ülkelerinden bir tanesi olan Tayland'da şu anda Grand Palace yani kudretli, kıymetli, dev saraya doğru yürüyüşümüzü yapıyoruz. İçeride çok güzel şeyler göreceğiz. Burası öğlen 3.30'a kadar açık oluyor. O yüzden böyle herkes koştur koştur girmeye çalışıyorlar. Kapıdan bilet alınıyor mu bilmiyorum. O yüzden biraz aslında burada hata yaptık. İnşallah biletimizi alıp direkt sarayın içine girmeye başlayacağız. Böyle devasa bir kompleks. İçeride de anlatırım. O yüzden biraz koştur koştur bilet almaya gidiyoruz şu anda. Ya işte hanım haklı, dinlersen böyle şemsiyeyle gezersin. Teşekkür ederim vallahi, var ya sıcaktan dolayı Burçin hemen gitti şemsiye aldı Japonlar gibi. Bu şekilde geziyoruz sıcağın altında. Ama gerçekten hani ben çok gelmişimdir buraya, bu sıcağı anlatamam size, insanın düşünemiyorsun. Hani ben de size anlatmaya çalışıyorum bir yandan. O yüzden ne yapıyoruz video başlamadan dostlar? Videoyu özellikle televizyondan izliyorsanız hiç durdurmayın, aksın. Telefondan veya tabletinizden böyle videoyu bir beğenip böyle güzel dileklerinizi yazabilirsiniz yorum olarak. Tayland'la ilgili, dünya turlarımla ilgili sorular sorabilirsiniz. Böyle küçücük bir şey sizler için ama bizim için çok kıymetli. Çünkü bu şekilde algoritma öne çıkartıyor ve videolarımızdan haberdar olabiliyorsunuz. O yüzden yazın, gönderin bakalım. İyi yolculuklar Deniz, dünya turunuzu severek takip ediyoruz gibi güzel dilekleriniz tabii ki tercihimdir. Şimdi böyle sarayın etrafından girişe doğru yürüyoruz. Bizi çok yanlış bir yerde indirdi şoför. O yüzden çıkışta indirdi giriş yerine. Ne yazık ki bir 200 metre, 300 metre böyle yürüdük. Az kaldı ama. Ülke krallıkla yönetildiği için eski kralın, yeni kralın her yerde fotoğraflarını görürsünüz. Gökdelenlerin tepesinden tutun da bütün resmi dairelerin, otellerin girişine kadar ve onların aktif olarak kullanmadığı bir saray burası. Ama önemli günlerde kullandıkları bir yer. Şu kalabalığa bakın dostlar. Vay vay vay. Turizme bakar mısınız ya? İnanılmaz. Dünyada kaç tane saraya şortla giremezsiniz diyeceksiniz. Bu onlardan bir tanesi. Bunu biliyordum. Bu sıcakta da uzun bir şey giymek istemiyordum. O yüzden pantolon getirmiştim yanımda. İsterseniz böyle bir bezle alıp, bunların bir kıyafetleri var, onu da sarabiliyorsunuz sarong gibi. Allah'tan almışım, son anda aklıma geldi. Şunu ben şurada bir giyivereyim. Şimdi çok ilginç bir şeye değindi Burçin. Ya arka mahallede dünyanın en büyük fuhuşları dönüyor.
her şey serbest. Hayatınızda hiçbir yerde göremeyeceğiniz en fena şeyler var. Ama burada bir yere girerken böyle kuralları oluyor. Ve şuradan şimdi Burçin'in üstüne de bir şey almamız gerekiyor. Çünkü omuzlarının açık olmaması gerekiyormuş. 200-300 bahta satıyorlar. Yapacak bir şey yok. Bu ülkenin de kuralları böyle. 229 bahtlık olduk. Neyse Burçin, en azından tişörtün oldu. Anısı olur işte. Fethiye'ye gittiğinde asarsın duvarına. Haydi gel, giriyoruz. Arkamda hep polisler vardı. Onları geçtik şimdi. Gayet böyle tertemiz bir yere giriş yapıyorsunuz. Biletimizi aldık. 2 kişi 1000 baht, Taylandlılara ise ücretsiz. Ve size ilginç bir şey söyleyeyim. Önceki bölümlerde de anlattım. Yani burada dolara karşı adamların parası değerlenmiş. Önceden 33-34'tü mesela 1 dolar yaklaşık olarak 33-34 bahttı. Şimdi 30 bahtlara düşmüş. O yüzden yani oradan bile %10-15 daha da pahalanmış Tayland. Ama diyelim ki bu elimde tuttuğum sadece 3 tane kağıt var ya, bakın 1000'er baht tanesi, 3000 baht 100 dolar yapıyor. 100 dolara aslında bir gün Tayland, Bangkok'ta ne yaparsınız? Biraz da size onu göstermek istiyorum. 100 doların Tayland'daki değişimini de size canlı canlı görmüş olacaksınız. Sarayın girişine geldik. Şimdi hem sarayı beraber gezelim. Buraya 500 baht verdik. Oradan düşün kaldı 2500 bahtımız. Sonra işte içeride dolaşacağız. Hem beraber gezelim hem de ben size anlatayım. Hadi gelin. İşte böyle bir kapıdan sarayın içerisine giriyorsunuz. Yani şu gördüğünüz sarılar altın olabilir, şaşırmam. Ama Burçin yere dökülmüş boya olduğunu fark etmiş. O yüzden yemedik. Yer mi Anadolu çocuğu? Aa, bak bak, ilk izlenime bak. Bir dakika, çok güzel bir şey gördüm. Oo, çok güzel görünüyor. Harika. Zaten bunları da güvenlik, kötülükten koruma, artık ne derseniz tam anlamını bilmiyorum. Her yerde görürsünüz. Mankornan diye geçiyor ismi. Hatta hediyelik eşya dükkanlarında da satarlar. Restoranların önüne de koyarlar böyle. İkonik aslında heykeller de var. Yalnız detaylar çok güzel ya. Şuraya bakar mısınız? Ben buraya yıllar önce de gelmiştim ama ilk izlenimim yine harika. Tayland'da yasaklardan bir tanesi keşişlere çok müdahale etmemek. O yüzden bakın burada da kendi hallerinde keşişler yürüyerek sarayın içinden geçiyorlar. Ama muhteşem. Yani ben Tayland'da Chiang Mai, Chiang Rai yukarılara kadar da gittim daha önceden. Şimdi onları da gördüm, bunu da gördüm. Phuket'te çok böyle yok zaten. Ama ülkenin bence en iyi yapıları. Yani bunları görmeden Tayland'dan dönmemek lazım ve bence Türkler çok burayı tercih etmiyorlar. Hemen direkt Phuket'e gidiyorlar. Bu yüzü de bence şaşalı ve çok etkileyiciydi. 300 yıldır ayakta kalan mabetlerini görüyorsunuz. Bakar mısınız şuna? Bu som altın, şundaki işlemeler falan yani gerçek değil gibi. Ve sanırım şehirde gördüğümüz en kalabalık turistik yer burası olsa gerek. Bir pazar günü olmasına rağmen. Vay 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 vay. Ama işte insan şunu düşünmeden edemiyor. Orada ileride tenekede yaşayan insanlar, burada da şaşalı saraylar. Bunlar arttıkça gelir adaletsizliği artar. Dünyanın değişmeyen gerçeği de yazık ki bu arkadaşlar. O yüzden bu tamamen turistik. Yoksa başka gıpta edilecek bence bir mesaj anlamında zenginlik değil. Zamanında Burma saldırılarından dolayı o zamanın krallığı, Siam Krallığı başkent Ayutthaya'dan buraya taşıyor, Bangkok'a, ve ilk buranın çivisi 1782'de atılıyor. Yaklaşık 220 bin metrekarelik bir alan burası ve gördüğünüz çoğu şey gerçek altın. İşte 200-300 sene böyle tek tek bunları işlemişler. Bakar mısınız? Tay kültürünün bir dünya detayını, simgelerini görüyorsunuz. Tamamen altından. Ya çok ilginç. Nasıl yaptınız? İnsan bunu düşünmeden edemiyor. Ve burayı günümüzde sadece böyle ağırlamalarda, özel günlerde kullanıyorlar. Yani sarayı şu an resmi olarak devlet kralları, kraliyet ailesi her gün kullanmıyor. Ve şu büyük ana binanın içinde belli başlı tahtların olduğu odaları gezebiliyorsunuz. Birazdan ona da gideriz ama şuna bir bakar mısınız arkadaşlar? Gerçek değil gibi.
Bu odanın içine giremiyorsun. İçeride krallar işte birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi diye gidiyor. Heykelleri vesaire var ve içerisi full altın. Çok şaşalı ama yani altından gözünüz kanar. Ya abartmışlar artık. Millet aç orada, bunlar sürekli altından bir şey yaptırmışlar. Klasik işte doymak bilmeyen kralların sözde şatafatlı hayatlarının sembolü, toplumu kullanarak, başka bir şey değil. Ben çok kızıyorum böyle sarayları gezerken. Kusura bakmayın. Bu kral da şu an mevcut kralları dünyanın en zengin insanlarından birisi olarak biliniyor. Zaten Tayland'ın sahibi ama aynı zamanda kendi şahsi servetinin 50-100 milyar dolardan fazla olduğu söyleniyor. Yorumu siz yapın. Çok iyi değil mi? Bakın terlikleri çıkarttık şimdi. Sizi böyle yalın ayak inanılmaz bir yapının içine misafir ediyorlar. Zümrüt, altın ne ararsanız. Này, Fotoğraf çekmek yasak da. Allah'ım inanılmaz. İnanılmaz. Gördüğüm en iyi. Bak net söylüyorum. Yerlerden biri. Şu an kamerayı yerden tutuyorum, artık idare edin. Burada da Taylandlılar ibadet ediyorlar bir yandan, Budistler. Dua ediyorlar içeride. Ve gördüğünüz arkadaki her şey gerçek altın. Gerçek değil gibi ya. Yani tavandaki işlemeler, duvarlardaki motifler. Zaten heykellerin olduğu o asıl altınların olduğu yeri görüyorsunuz ya. Orası başta başına gerçek değil gibi. Adamlar resmen yememiş, içmemiş, altını işlemiş, krala hizmet etmişler. Çok ilginç. Bir tane Türk görmedik. Her yer full Çinli. Zaten böyle giderse bütün dünya Çinli olacak. Çünkü bizler burayı çok bilmiyoruz bence hala. Herkes Phuket'e gidiyor, Pattaya'ya gidiyor ama kesinlikle Tayland'da es geçilmemesi gereken bir yapı gördüğümüzü düşünüyorum. Ne diyorsun? ben gerçekten hayatımda böyle bir yer görmedim diyebilirim. Çünkü yani büyüleyici. Baktığın zaman nereye baksan altın görüyorsun, insanın gözü kamaşıyor. O yüzden sizler adına da Burçin yorumu yapmış olsun arkadaşlar. Siz de geldiğinizde benzer yorumu yapacaksınız. Şimdi buradan çıkıyoruz. Bir saat, 1,5 saat gezdik. Burada dünyanın en büyük yatan Budası var. Hemen yanında. Bir de sizi ona götüreyim. Biraz orada Budizm'den de bahsederim. Sonra böyle beraber Bangkok'u gezmeye devam ederiz. Artık buradan çıkıyoruz. Şimdi bir kafeye sığındık. Şöyle bir portakal suyu aldım, buz gibi. Bulunduğumuz yer devasa bir kompleks olduğu için çok fazla restoran yok. O yüzden yemek kısmını sonra halledeceğiz. Şimdi burada biraz enerjiyi alacağız. Sonra Yatan Buda'ya doğru gideceğiz. İşte Yatan Buda hemen buradaki sarayın yan tarafında 800 metre kadar yürüseniz de şu binanın içinde dünyanın en büyük yatan Budalarından bir tanesini göreceğiz. Budizm dininde aslında öğretilerin kurucusu Buda. Bizim düşündüğümüz gibi bir tanrı değil. Aslında bir kişi nasıl daha iyi, daha sağlıklı, daha aklı başında ve hayattan keyif alarak yaşanmasını öğretileriyle insana anlatmış. Sonra da kutsallaşmış. İşte en büyük ona adadıkları heykellerden birisi de bunun içinde. Bunu kesin görmüşsünüzdür. Görmeme ihtimaliniz yok. Tayland'ı yarattığınızda zaten en çok çıkan ikonik yapılarından bir tanesi. 60 küsür metre uzunluğunda ve burası da akşam 7.30'a kadar açık oluyor. Diğeri 3.30'da kapandığı için büyük saray. Önce onu görün, sonra bunu görün. Bu şekilde en azından planlama yaparsınız. Şimdi bunu görmeye gideceğiz. Hadi gelin. Ben de çok eskiden görmüştüm. Şu an bir şey oldu. Bir yerden ses geliyor. O kadar büyük ki yani daha ilk girerken heybetini şurada görüyorsunuz. 300 baht ödeyeceğiz, biletimizi alacağız. Yine burada da kıyafete takıyorlar. O yüzden uzun kollu giyerseniz rahat edersiniz. Aldık biletlerimizi, 300'er baht. Sen önce geç. Ondan nasıl o ses çıkıyor? O zaman dostlar geldiğimiz belli olsun.
dokunmaktan bak eskitmişler vurmaktan. Burada bunu vurduruyorlar size. Sonra içeriye giriyorsunuz. Bu özellikle kanala abone olmanız için yapılmış. Ben konuştum arkadaşlarla da. O yüzden devam gel. Kendilerini dine adamış keşişleri görüyorsunuz Budizm'deki. Böyle küçük yaşlarda eğitim almaya başlıyorlar buradaki okullarda ve dinle yaşıyorlar tamamen. Kendilerini birçok şeyden, aile hayatından, cinsellikten, hırstan, tutkudan, şehvetten arındırıp tamamen bu hizmeti aslında hem kendi bireysel hayatları için hem de dinleri için yapıyorlar. Ve burada da gelen turistleri görüyorsunuz bağış karşılığında kollarına o kırmızı bileklikten takıyorlar. Genelde kırmızı, turuncu bunların inanışlarında kutsal oluyor. Ve genelde keşişlerle çok muhatap olamazsınız. Çok sakin, sessizlerdir. Ama gördüğümüz kadarıyla artık onlar da telefonda bayağı haşır neşir olmaya başlamışlar. İçeride yatan Buda devasa bir heykel göreceğiz şimdi. Ayakkabıları burada çıkarıyoruz yine. Bunlara koyacağız. Yine dini mabetlerine girerken saygıdan dolayı yalın ayak girmenizi istiyorlar. İyi, burada çekime karışmıyorlar. Hadi bakalım. Ya şu an sadece küçücük bir kafasını görüyorsunuz. Bakın şunun büyüklüğünü arkadaşlar. Yani arkadaşlar 300-400 sene önce bunu hiç üşenmediniz mi yaparken diye insan düşünmeden edemiyor. Bak bu şekilde ayak kısmı şurada, başı burada. İşte bu heykel 46 metre uzunluğunda ve 15 metre yüksekliğinde altın varaklarla kaplanmış ve artık Buda'nın Nirvana'ya yani ölüme, sonsuzluğa ulaşacağını sembolize ediyormuş. Ve bununla beraber en ilginç şeylerden bir tanesi Tayland masajı burada doğmuş arkadaşlar, bu tapınakta. İnsanlar hala bakın buraya gelip günümüzde burada dualarını ediyorlar. Tabii her şey Tayce yazıyor. Hani ben size internetten yaptığım araştırmalar ve bildiklerime göre bunları anlatmaya çalışıyorum. O yüzden sürçülisan edersem affola ama bir detay daha göstermek istiyorum. İnce işlemelerin yapıldığı yerlerden biri de ayak kısmıymış mesela. Orası bile çok büyük ve yatan Buda'nın da en iyi örneğinin bu olduğu söyleniyor. Çok güzel. Kesinlikle burayı da görmek gerekiyor eğer bir gün Tayland'a gelirseniz. Yok yani bu kadar iyisi yok. Bundan 2500 sene önce Hindistan'da çıkmış bir din Budizm. Kurucusu da Siddhartha Gautama yani Buda. Aslında barış, farkındalık, hayattan keyif alma, insan gibi yaşama öğretileri olan bir felsefe. Ama akabinde tam anlamıyla artık bu öğretiler dine dönüşmeye başlıyor. Ve ilginci şu, ben size bunu daha önceden de anlattım. Hatta bütün bakın Tayland videolarımı açıklamaya bırakacağım playlist olarak oradan bakın. Çok güzel rehberler olur. Çünkü burada her şeye gidip çekip göstermeyeceğim. Önceki Bangkok videolarımda da gezdiğim tarihi yerler var. Hepsini izlerseniz harmanlayarak 3-4 gün plan yaparsınız. Milattan önce 5. yüzyılda Buda aslında o kadar zengin birisinin çocuğu ki bildiğiniz aslında prens gibi yetişen varlıklı aileden gelen birisi. Lüks hayatı bırak, hayatın anlamını aramak için kendini yollara vuruyor ve meditasyon yapıp aydınlanmaya ulaşıyor ve bu yüzden zaten bu da aydınlanmış kişi demek. İsmi de buradan geliyor. Yani birazcık zenginlik içerisinde yaşamış birinin aslında hayatın anlamının o olmadığı, Jim Carrey'nin sözü var ya hani keşke herkes bir gün çok zengin ve çok ünlü olsa ama gerçek anlamın bu olmadığını fark etse diye nasıl ki günümüzde bile hala burada atıfta bulunuluyor. İşte aslında 2500 yıl önce çok zengin bir ailenin çocuğunun aslında hayatı anlam arayışını felsefe haline getirmiş hali Budizm. Mesela çok ilginç öğretilerinden bir tanesi hayatın diyor en büyük nedeni arzudur. Arzu biterse acı biter. O zaman hayattan daha çok keyif alırsın. Yorumu siz yapın. Bu konuda bir şey diyemiyorum. Çünkü burası çok tartışmalı. Felsefi tarafını çok tartışıyor. Birçok hala din insanı da, felsefeciler de, insanlık da ama tamamen bu öğretileri baz alarak aslında kitabı da var.
insanlar bu düşüncelere bir nevi inanıyorlar. Yani o yerde yaptıkları o ayinler, tapınmalar, dualar aslında ona bir nevi Tanrı gözüyle bakmak değil, teşekkürlerini ve şükranlarını göstermek. Burası da böyle devasa bir aslında dini mabetleriydi. Gelmişken mutlaka burayı da görmek gerekir. Şimdi bir taksiye atladık. Gün batımına yaklaşan bir saatte sizi harika bir yere götüreceğim. Çok ünlü dediğim o binanın tepesine çıkacağız. Rezervasyonu yaptırdık. Burada Grab çok iyi çalışıyor. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Böyle serin serin gidebiliyorsunuz. Hani akşamları tutup da gezmek güzel de gündüz kesinlikle klimalı araba öneririm. Şimdi kardeşimiz bizi aldı. O binaya doğru götürüyor. Ve yine standart bir Bangkok kabloları manzarası. Dakikada falan geldik. Trafik vardı. 200 baht da buraya veriyoruz. Thank you. See you brother. Hadi bakalım dedikleri kadar var mı? Buraya ben de ilk defa geldim. Hay. Burası aslında bir otel. En üst katında da barı, restoranı var. Orada rezervasyon yaptırıp o ikonik yeri görebiliyorsunuz. Aynı zamanda da Bangkok manzarasını. Gün batımı saatlerine geldik. Bakalım İnşallah güzel olur. Bir yanlış anlaşılma oldu. Burası en üst katı değilmiş. Restoran 52'de mi ne 51'de mi ne? Ama filmin çekildiği yer 60'larda. Yeniden şimdi asansörle oraya doğru gideceğiz. Thank you. Ya işte o sahnenin karenin çekildiği yer bu merdivenler. O yüzden bayağı da ünlü bir yer. En eski binalarından birisi. Thank you very much. Burası da Sky Bar, gökyüzü bar diye geçiyor. Dedim ki bizi buraya alın. Aşağıda çok güzel manzara yok. Olur dediler. O yüzden böyle kız ayarlıyor şimdi. Sonra bir fotoğraf çekeceğiz. Yalnız var ya yukarıda uçuyormuşsun gibi. Bugün çok sıcaktı. Gerçekten çok su kaybettik. Açız da. Ama benim şu an her şeyim geçti. Bütün yorgunluğum. Yani böyle bir anda çatıya çıktığımda bütün Bangkok ayaklarımın altında gibi olunca böyle bir enerjim yükseldi ve şuraya bak. Devasa bir metropolün en yüksek noktalarından Bangkok manzarası izliyoruz. Abi size de çekmiş olduk. Paylaşabilir miyiz YouTube'da? Tabii ki paylaşabilirsiniz. Nasıl gidiyor bizim videolarda? Memnun musun abi? Bayağı memnunum. İşe yarıyor mu gezerken? Ya şöyle, ben senin Tayland bölümünü izliyorum genellikle çünkü ben burayı seviyorum ama diğer ülkelere gitmek isteyenlere tavsiye ederim. Ben çünkü Tayland'dan verim alıyorum arkadaşım sayesinde, sağ olsun. Ne mutlu bize. Bayağı bir aydınlatıyor, nereye gideceğimizi, Ama... nerelere gitmeyeceğimizi her şeyi anlatıyor. Değil mi? Tabii. Uyarı... Orası da. Doğrusuyla yanlışıyla. Doğrusuyla yanlışıyla, tehlikeli, tehlikesiz, güzel değil. O yönden bayağı tavsiye edeceğim. Ama Tayland da pahalanmış. Ne diyorsun? Tayland ben her yıl geliyorum. Aşağı yukarı 4 yıl önceki fiyatından şimdikinin arasında her şeyde 2 kat oynuyor. Ya ben geçen gün de bunu söylemiştim Çok çünkü. pahalanmış her şey. Hizmet sektörü, alkol ya da aklınıza gelecek taşıt, aklınıza gelecek her şey pahalanmış. Zaten paraları da dolara karşı değerlendiği için oradan Tabii da bir gol yedik. dolardan dolayı da dolar düşüyor dünya üzerinde. Evet. Biz hariç. Ne yazık ki. Ne yazık ki inşallah bize de olur. İnşallah. Bu yüzden dolayı yani dolar da düştüğü için biz buraya dolarla geliyoruz. Dolar zayıf kaldı. Evet. O yüzden böyle bir durum olacak. Teşekkürler. Biz Devam. teşekkür ederiz. Hadi selamlar o zaman Türkiye. Türkiye çok selamlar. Eyvallah. çıkın gelin. Şimdi burası çok ünlü ve sırası çok olan bir yer. O yüzden bakın herkes merdivende sürekli bir fotoğraf çekinmeye çalışıyor. Yanındaki restoranda az önce menüye baktım. Kişi başı 200 dolardan aşağı tabak yok. 3 yemek seçebiliyorsunuz daha çok. Buradaki ünlü kokteyllerden birini içmek isterseniz de 1500 baht. Yani 50 dolara kokteyl satıyorlar. Hiç bu kadar artık hani cılkını çıkarmak tabiri vardır ya. Bir yer görmemiştim, çıldırmışlar. Şu ünlü kokteyllerinden, Hangover'dan esinlenmiş zaten. 1500 baht. 1 dolar 30 bahtsa zaten bizim bugün 100 doların yarısı gitmiş oldu. Kişi başı 100 doların daha doğrusu. İçeceğiz gelmişken deneyelim. Şimdi Hangover Martini gibi bir şey böyle veriyorlar. Bunun bir de bir üstü var. O 9000 bahtı. Çıldırmışlar. Yani buraya bir kere gelinir. Çünkü yaptıkları bence tamamen artık turist silkeleme olmuş. Ben böyle olayları hiç sevmiyorum. O yüzden hani baştan sizlere de söylemiş olayım. Bakalım filme özdeşleşmiş, ismine verdikleri bu kokteyl dedikleri kadar güzel mi? Bir içiyormuşum. Yarın hiçbir şey hatırlamıyoruz. Hangover'ın yenisini biz çekiyoruz. Güzel ama.
Filmde içtikleri kokteyl bu diye biliyorum. Bu kafalarını zaten o hale getiriyordu. 1500 baht eder mi? Yorumu siz yapın. Biraz manzaranın keyfini izler, sonra yemeğe geçeriz. You don't wanna waste this time. 어디든 즐겨줄게. Yeah, I wanna work, can't stop. 이루어질 거야. Take you to the moon. Can't stop. 이루어질 거야. Take you. 60 dolar veriyorsunuz, bir kokteyl içiyorsunuz. İkonik fotoğraf çekeceğim olayına böyle bir anınız oluyor. İsterseniz bir şey içmeye de bilirdiniz ama şimdi benim mesleğim bu olduğu için ben gidip tadıp sizlere de aktarmak zorundayım. O yüzden hayatım boyunca bana bir gün sorarsanız Deniz en pahalı kokteyli nerede içtin diye kesinlikle burayı söylerim. Yani New York'ta, Paris'te, Londra'da bu parayı vermezsiniz. Tamamen filmin kaymağını yiyorlar. Çok acıktık artık, hadi gelin güzel bir akşam yemeği yiyelim. Binadan çıkıp sadece sola döndüğünüzde bakın gerçek Tayland nasıl başlıyor. Kişi başı 200 dolara yemek yiyorsunuz ama aşağı indiğinizde insanların yaşamlarını bu şekilde görebiliyorsunuz. Her şey o kadar dip dibe ki ve o kadar uçurum var ki arada. İnanılmaz. Bak ne güzel. Şöyle bizden samimi bir yer. İsmi de şu şekilde yazıyor. Andre adında güzel bir restoran bulduk. Burada yemeğimizi yiyelim. Hadi gel. Burçi. Gittiğimiz yerde adam kekliyorlar gerçekten ya. Burçin'in canı çok sıkıldı. Bakın yukarıda 4000-5000 olan yemekler burada. Ben çok güzel bir yemek yiyeceğimizi düşünüyorum. 500. Yani adamı kazıklarsın da 10 katı kazıklama. Hani insan kendini salak yerine koyuyorlar resmen. Öyle hissediyorsun. Bak açlıktan konuşamadım bile. 10 katı olsa bence iyi. 10 katı da değil. Mahvettiler. O yüzden burada güzel bir et yemeye geldik. Çok da yakındı yürüme mesafesinde. Hadi bakalım kaynanamız bizi sevecek mi? Yemek çok güzeldi. Helali hoş olsun. Orada yukarıda dünya kadar kazıklanmaktansa çok güzel bir steak'i 15 dolara falan yiyebiliyorsunuz. O yüzden mekanı çok beğendim. Hani olur da oradan çıkınca ne yiyeceğiz derseniz oraya doğru gidersiniz. Şimdi Aztek diye bir yere geldik. Burada böyle akşam çok güzel mağazalar var, dükkanlar var ama asıl amacımız bu Bangkok'un tam ortasından geçen nehirden bu sefer gece tekneyle gezmek. Çünkü önceden sizi hep gündüz gezdirmiştim. Bu sefer gecesi nasılmış ben de ilk defa tecrübe edeceğim. Hadi gidelim. Buraya ben de ilk defa geldim. Böyle biraz alışveriş merkezi havası da var ama çok ferah, çok havadar bir yer yapmışlar. Burada tekneler kalkıyormuş. Onlardan bir tanesini bulup gezmek istiyoruz gece bakalım. Böyle gece pazarları da var. Yeme içme konusunda restoranlar da var. Barlar, kafeler de var. Aradığınız birçok şeyi bulabiliyorsunuz. Güzelmiş. İlk izlenimler beğenildi. Burası gerçekten çok keyifliymiş bak. Çünkü kordona geldik. Resmen. Şu teknelerin olduğu yer solumuzdaki onların nehirleri ve o gördüğünüz genelde tanıtım filmlerindeki kara renkli nehir orası. Chao Phraya adındaki bu nehir 372 kilometre uzunluğunda Tayland'ın en ünlü, en önemli nehirlerinden bir tanesi. Deniz taşımacılığı, işte birçok işin yapılması için kullanılan ana nehirlerinden birisi ve Bangkok'un tam kalbinden geçip Tayland körfezine dökülüyor. Şurada bir kalabalık gördüm. Bakalım tekne turlarıyla eğer şunlarla gidebiliyorsak şansımızı deneyelim. Ben de çünkü hiç bilmiyorum. Daha önce hiç görmemiştim. Burada da böyle bir dönme dolap var. İsterseniz yukarıdan böyle bir Bangkok manzarasını görebiliyorsunuz. Ne diyorsun? Şanslı mıyız bugün? Böyle bir şans olabilir mi ya? Nasıl full olur ya? Bugün günlerden pazar akşam. Dolu. Yaklaşık da 1280 bahtı. Yani kişi başı 40 dolar falan. Yeme, içme, içecekler dahildi. Aklınızda bulunsun. Buradan kalkıyor. Hani bir umut bir daha döndüm. Belki adam döner de hadi gelin gelin der diye ama bu çok anlık yaptığımız bir plandı. O yüzden bizim yaptığımız hatayı siz yapmayın. Olsun. Buna da şükür. Şöyle biraz burada dolaşalım, hadi gelin. Bir daha Bangkok'a gelirsem ya da siz gelirseniz buraya kesinlikle uğrayın ve önceden rezervasyonunuzu yaptırın. 5-10 dakikayla kaçırdık. 8.30'da falan kalkıyormuş. Şu an 8.33. Gerçekten
Yani 3-5 dakikayla kaçırdık. Ya sizlere de göstermek isterdim ama önce kendim yaşamalıydım. Biz yaşamalıydık. Anlatacaktım size de. Güzel de olacaktı. Böyle içime öküz oturdu derler ya tabiri caizse. Ne yapalım? Bari biraz burada takılıp böyle birazcık nehir kenarı olduğu için serin serin. Çünkü çok sıcaktı bugün. Biliyorum çok söylendik ama siz de benim yerimde olsanız aynı şeyi yaparsınız. Çok çok zordu yani çekmesi. O yüzden şöyle canlı müzik yapan mekanlarda efil efil oturalım bari. Ama Bangkok'ta burayı gerçekten ilk 5'e koyarım. Çok beğendim. Çok ferah çünkü. Ve videomuzun kapanışını yapalım. Dostlar biz size gösterdiğim yerden biraz alışveriş merkezi gibi olduğu için nehirden bir shuttle yapmışlar. Onunla geri dönmüştük. Böyle ucundan da olsa gece nehir manzarasını da görmüş olduk. Hanımlar beyler, Bangkok dev bir metropoldür. O yüzden açıklamaya web sitemden yazıları bırakacağım. Hangi pazarlara, ki bir dünya hafta sonu pazarı da vardır, yüzen pazarlar da vardır. Daha bir dünya tapınaklar vardı. Ben size onları göstermedim. Çünkü tek bir bölümde bu kadar şeyi gösteremem. O yüzden açıklamaya bıraktım bağlantıdaki Tayland gezi yazılarımı da okursanız, özellikle Bangkok gezi rehberinin içinde hepsini böyle irmik irmik işledik. Oradan bakarsınız. Aynı zamanda benim kaldığım otellerin olduğu bölgelerin hepsini de ucuzundan pahalısına, iyisinden kötüsüne yine aşağıda sizlerle paylaşayım açıklamadan. Oradan referans alabilirsiniz. Kaotik bir yer, dev bir yer. Yani ama bu kadar kalabalığa rağmen çok güzel böyle saraylarının olduğu, tarihi yapılarının olduğu güzel bir aslında kadim kenti de gezebiliyorsunuz. O yüzden bence Tayland'a geldiğinizde en az 1-2 gününüzü de Bangkok için ayırmanızı öneririm ki alışveriş yerlerini çok fazla göstermedim. O yüzden güzeldir. Gelmişken uğranır. Aklınızda bulunsun. Hani sizler için elimden geldikçe bu gezi rehberini yapmaya çalıştım. Çünkü bir sonraki bölümde ben aslında şu an başka bir yerdeyim. Size diğer yüzünü göstereceğim. Yani benim de 10 sene önce falan geldiğim bir yer burası. O yüzden bildirimleri açın. Gerçekten çok fazla değiştiğini, şu an dün geldim buraya, şahitlik ettim şimdiden ve bambaşka bir yer olmuş. O yüzden hanımlar beyler, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde Tayland'da dünya turunda kaldığımız yerden devam ederiz. Hoşçakalın. Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sundu.